Felly, ail yn Ewrop, sut mae hynna'n teimlo? O fe jyst dal i'w gweithio sy'n go mewn eto. Popeth i digwydd rhy gyflym, digon cyflym. Ond mae'r holl ymarfer o podra mewn i ni, yr amser o podra mewn i ni, sy'n anhygoel. Yr ochr unigol ar ymladd hefyd. So wedi bod yn anhygoel. Dim yn unig ar helpu ni yn y clwb, ond hefyd tîm Cymru ar y cyfan. Felly, gawsoch chi bencampwriaeth Ewrop, llwyddiannus iawn. Sut nath Meleri a Stephen felly? O, nes nhw'n gret. Oedd Stephen yn anlwcus iawn. Nath entro 2 cystadleuau. Collodd yn erbyn pencampwr byd junior yn yr event juniors a collodd yn erbyn y pencampwr byd seniors yn yr event na. So fe oedd yn anlwcus, ond yn y pencampwriaeth y byd, dachlau'r blwyddyn, dath y lawr i'r wyth ola, sy'n dda iawn. Fe oedd Meleri yn lot mwy lwcus, nath hi'n gret. Nath hi cadet sydd yn dan rhwng 16, 17 a 18. Doth hi trwy beth oedd i'r campwr Ewrop a'r byd i mynd trwyddo i'r top 8 a nath hi'n llwyddiannus i mynd i'r finals a doth hi'n ail. A fe oedd hi'n ymladd hefyd a doth hi'n efo'r tîm Cymru efo 2 ferch arall, Hannah Rees a Kirsty Smith, a deson nhw'n trydydd yn collon nhw yn erbyn Portugal i hynny. Felly, dyfodol disglair i karate yng Nghymru? Bendigedig, bendigedig. Michael! Ew! Yoke again! Ew! Mae'n anodd disgrifio fe. Mae fe'n tournament mowr, a mae pawb yn cefnogi ei gilydd. Mae fe'n atmosffer gwahanol eto i popeth yn hyn o fan hyn. Fel pobl cnogi gilydd. Hyd os ni ddim yn yr un gwlad, os ni'n gorffen o Werddon yn ymladd, neu rhywun o Loegr yn ymladd yn y ffeinal. Shooter! Ew! Yoke again! Megan! Yes! Ew! A beth ydych chi'n fwynhau fwyaf am y chwaraeon? Fod yn rhan o dîm, rydw. Chi'n meddwl bod karate'n rhywbeth unigol, fel ma fe, mewn ffordd. Ond mae'r holl dîm cymryd ei gilydd. Ni fel tîm, i ni'n cymdeithasu da'n gilydd dda, ni'n dod yn agosach bob tro, ni'n mynd bant. Bod yr pobl i angen i diwech, bod rhoi hynna wedyn 30au? 30au, ie. Dal yn cystadlu. A ni gyd yn dod at ei gilydd yn un lle, mae fe'n neis. Something, right?